Deacon Kaiko, Deacon Paulton, koṃro itok ijo. Wāween in am naaj, kōmij kūr kwe kōn kepaak in, eo kwōnaaj tuj ṃaantak im bōk present eo aṃ. Anij kajjitōk bwe na, Charlie, Charlie bwe tok ijo.